Хазыхты тыытчаң улуғ пайрамға Ағбандағы, Тынағдағы чон алты команда чыып полған. Ол кічіг районнардағы ӧткін чуртағҷылар паза ХГУ-ның городтағы спорт ветераннар пірігізінің араласчылары полчалар. Постың узын спортта сыныхтабызар чонның саны хайғай кӧп поларҷых. Че пу марығға сығып алар ӱчӱн имҷілерні иртібізерге киректелче. Хайзының кӧбізі чарыхынча. Ағаа хоза пеер спорт устарынаң спорт узына кандидаттар кирілбинчелер. Пастағы ла, ниме, спартакиада полча. Ол, ниме, фонд, Пенсионный фонд России аны сағын таап алған. И ам прай регионнарда полча, прай муниципалитеттер полча. Анаң сборный, ниме, региональный командалар Москвазар или хайда поларлар на финал, анда апарылар. Спартакиаданың программазы тізең уғаа алғым. Командаларға ник атлетикаҷа, стол теннизінҷе, суғда чӱзерінҷе, мылтыхтаң атарынҷа, шахматча, волейболҷа кӱс сыназарға паза ГТО-ның кирексіністерін толдырарға кирек полар. Хай пірее командалар пірер ле спорт кӧрімінде чиңерге алай сыйыхтығ орын аларға тимненгеннер. Ну, піс ХГУ университеттің ӱчӱн харбас парчабыс. Ну, ӧӧнінде тігі волейболға, ниме, тимнен салғабыс. Анаң пасха ещё, ниме, чӱгӱрерге кӱстепчелер мында, пасха ойын идерге. Но ӧӧнінде волейболға килгебіс піс. Я. Но пӱӱн мағат кӱн, пенсионерлер тынанмазын. Пӱӱнгі марығ салтарынҷа Ағбанның піріктірілген командазы тӧстелер. Хайзы от айында Саяногорскта иртер Тынағдағы чонның пастағы спартакиадазының халғанҷы чардығында аралазар. Пу марығ соонаң Хакасияның піріктірілген командазын чығарлар.